La lluvia caía como cuchillo sobre mi piel, y en ese instante el mundo se partió en dos. No puedes hacerme esto, Paula. Después de todo lo que hemos compartido, grité, mi voz ahogada por el rugido de las olas en la playa de Arrabasada. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían hechizado desde el primer día, se llenaron de lágrimas que se mezclaron con la tormenta, pero era demasiado tarde. Su secreto había destruido el castillo de arena que habíamos construido juntas en Tarragona. Me llamo María, y todo comenzó en una noche de verano que olía a sal y a jazmín, en las calles empedradas de Tarragona, esa joya catalana donde el Mediterráneo besa las murallas romanas como un amante eterno. Tenía 28 años, un trabajo en la biblioteca del Museu Nacional Arqueològic, rodeada de reliquias que susurraban historias de pasiones prohibidas en la antigua Tarraco. Era lesbiana desde que tenía memoria, un secreto que había guardado como un tesoro enterrado en mi pecho hasta que a los 20 decidí salir del armario en una fiesta de la fiesta de San Magí, con el eco de las Castells resonando en la plaza. Mi familia, devota católica de un pueblo cercano en el Priorat, me había dado la espalda al principio. Eres una vergüenza para el apellido, me dijo mi padre con voz de trueno, pero yo había aprendido a caminar erguida, con el orgullo de las olas que rompen contra el acantilado de Cap Salou. Amaba a las mujeres con una intensidad que me quemaba por dentro, pero el amor verdadero, ese que te hace vulnerable, me había esquivado como un gato callejero. Aquella noche de julio en el bar Eleatic, un rincón bohemio escondido en el barrio del Serrallo donde el olor a paella fresca se mezclaba con el humo de cigarrillos prohibidos, la vi por primera vez. El lugar estaba abarrotado de cuerpos sudorosos bailando al ritmo de una rumba catalana, con guitarras que lloraban como almas en pena. Yo estaba allí con mis amigas, un grupo de activistas LGBT que organizábamos charlas en la Universitat Rovira y Virgili sobre derechos queer en la Cataluña postfranquista. Bebía un cava frío, riéndome de un chiste de Laia sobre cómo Franco habría odiado el orgullo de Tarragona, cuando ella entró. Paula. Pelo corto rubio como el trigo de la campiña tarraconense, ojos verdes que brillaban como el mar al amanecer, y una sonrisa que cortaba el aliento, con labios carnosos pintados de rojo bermellón. Llevaba un vestido ligero de lino blanco que se ceñía a su figura esbelta, de unos 28 años también, con pecas salpicando su nariz aristocrática y un tatuaje discreto de una ola en la clavícula que asomaba tentador. Se movía con la gracia de una bailarina de sardana, pero había algo en su mirada, un velo de misterio que me atrapó al instante. Nuestras miradas se cruzaron sobre la pista de baile, y sentí un escalofrío, como si el Mistral del Ampurdán hubiera entrado por la ventana abierta. Ella se acercó con una copa de vermut en la mano, y dijo, «Perdona, ¿eres la que da las charlas sobre historia queer en la uni? He oído que conviertes las ruinas romanas en metáforas de amor prohibido». Su voz era ronca con un acento que mezclaba el castellano de Madrid con el catalán suave de Tarragona. Había venido de la capital hacía un año, según me contó después, huyendo de un pasado gris. Yo, que siempre había sido tímida con las palabras en persona, balbuceé algo sobre el anfiteatro romano como escenario de pasiones ocultas. Reímos y en minutos estábamos bailando pegadas, sus caderas contra las mías al son de la morena de mi copla, con el sudor perlando su cuello y yo inhalando su perfume a azahar y sal. Esa noche no dormimos. Caminamos por la Rambla Nova hasta el amanecer, hablando de todo y de nada, de cómo el mar de Tarragona cura las heridas del alma, de las procesiones de Semana Santa que esconden secretos paganos, de cómo ser lesbiana en España era como navegar entre la fiesta del Corpus Christi y la sombra de la Inquisición. Ella me contó que había roto con su última novia en Madrid por diferencias irreconciliables, y yo confesé mi miedo a amar de nuevo después de que mi ex, una pintora de Reus, me dejara por un hombre casado, un cliché que me había dejado cicatrices profundas. Somos almas gemelas perdidas en el Ebro, susurró ella, y yo creí cada palabra. Al alba, en la playa desierta de la Sabinosa, nos besamos por primera vez. Sus labios eran suaves como las aceitunas de la Terra Alta, y su lengua exploraba la mía con una urgencia que me hizo olvidar el mundo. Fue el comienzo de algo que juré sería eterno. Los días siguientes fueron un torbellino de pasión contenida y ternura. Paula trabajaba como fotógrafa freelance, capturando las procesiones de la patrona de Tarragona y las vendimias en el Penedés, pero pronto dejó de lado las cámaras para estar conmigo. Paseábamos por el parc de la ciutat, mano en la mano, robándonos besos bajo los naranjos que perfumaban el aire con su dulzor amargo. Ella cocinaba paellas en mi pequeño apartamento en el Eixample, con arroz bomba y azafrán que teñía todo de oro, mientras yo leía en voz alta fragmentos de La Regenta de Clarín,
comparando a Ana Ozores con nuestras propias luchas internas. Hablábamos de literatura catalana, Federico García Lorca y su Bodas de sangre como alegoría de amores truncados, y de cómo el flamenco andaluz se filtraba en las rumas de Tarragona, uniendo el sur y el este en un abrazo cultural. Pero había momentos en que su mirada se perdía, como si un nubarrón del Monsanto oscureciera su rostro, y yo lo atribuía al jet lag emocional de su mudanza. Una semana después, la presenté a mis amigas en una cena en el restaurante El Yagut, con vistas al puerto donde los barcos pesqueros mecían sus redes como sueños rotos. Laia la interrogó con su habitual fiereza: ¿eres de las que salen del armario en familia, o de las que lo guardan como un relicario? Paula sonrió, pero su mano apretó la mía bajo la mesa. Lo mío es más complicado, dijo evasiva, pero con María, siento que por fin puedo ser yo. Brindamos con Chacol y Vasco y esa noche en la cama, su cuerpo contra el mío fue una sinfonía de suspiros y caricias suaves, explorando curvas con la reverencia de quien toca un mosaico romano. Me sentía viva, renacida en las aguas del Mediterráneo, convencida de que habíamos encontrado un refugio en medio de la tormenta social que aún azotaba a las parejas como la nuestra, a matrimonios igualitarios aprobados en 2005, pero miradas torcidas en los pueblos conservadores. Sin embargo, las grietas empezaron a aparecer como fisuras en las murallas del anfiteatro. Paula recibía llamadas a medianoche que contestaba en susurros, saliendo al balcón con el teléfono pegado al oído, su silueta recortada contra la luna llena sobre el mar. Es trabajo, decía después con una sonrisa forzada, pero yo notaba el temblor en sus dedos al encender un cigarrillo. Una vez encontré un sobre en su bolso con fotos de una mujer mayor, de ojos idénticos a los suyos, en una clínica de Barcelona. Mi madre enferma, explicó, y yo la abracé, ignorando el pinchazo de duda. En Tarragona, donde las tradiciones catalanas se entretejen con el catolicismo romano, los secretos familiares son como las cuevas de Priorat, profundas y llenas de vino amargo. Yo, que había perdido a mi hermano en un accidente de vendimia años atrás, entendía el peso del duelo, pero algo en su evasión me inquietaba. El primer conflicto estalló en la Festa Major de Santa Tecla, cuando el desfile de gigantes y cabezudos llenaba las calles de ecos medievales. Habíamos planeado ir juntas disfrazadas con mantones de Manila como en las romerías andaluzas, pero Paula llegó tarde, con el pelo revuelto y un moratón leve en el antebrazo que achacó a un tropiezo en las escaleras del Partal. Mírame, parezco una de esas heroínas de Galdós, marcada por el destino, bromeó, pero sus ojos evitaban los míos. Bailamos la sardana en la plaza de la Font, nuestras manos entrelazadas en el círculo humano, pero al final de la noche, en el silencio de mi apartamento, le pregunté directamente: ¿qué escondes, Paula? Siento que hay un abismo entre nosotras. Ella se derrumbó en llanto, confesando solo una parte: vine a Tarragona para empezar de cero, huyendo de un amor tóxico en Madrid. Mi ex me dejó destrozada. La besé perdonándola en silencio, pero el semilla de la duda ya germinaba como hiedra en las ruinas. Los meses de otoño trajeron vientos del gregal que azotaban las palmeras de la Rambla Nova, y con ellos, una intimidad que nos unía como las raíces de un olivo centenario. Paula se mudó a mi apartamento, llenándolo con sus libros de poesía Lorca, Rosalía de Castro, incluso algunos versos prohibidos de la posguerra, y sus fotografías en blanco y negro de las procesiones de Semana Santa, donde las vírgenes de mantilla ocultaban rostros de dolor similar al nuestro. Cocíamos fideo a los domingos con calamares frescos del mercado del Serrallo, y hablábamos de futuro, un viaje a las cuevas de Salnitre para pintar grafitis queer, o adoptar un gato callejero que ronroneara a nuestros pies mientras veíamos Todo sobre mi madre, de Almodóvar, riéndonos de las exageraciones que tanto nos representaban. Eres mi agrado, le decía yo, y ella respondía, y tú mi Manuela, la que cura con besos. Pero el idilio se resquebrajaba en detalles que me carcomían como el salitre en las murallas romanas. Sus ausencias se multiplicaban, salía a cubrir un evento fotográfico, y volvía con el olor a tabaco y a mar, pero sin fotos que mostrar. Una noche, revisando su teléfono mientras ella dormía, un acto de debilidad que me avergüenza ahora, vi mensajes de un número desconocido: no puedes esconderte para siempre. Él lo sabe todo. El pánico me invadió como una ola en la playa del Miracle, pero cuando la confronté al amanecer, con el sol tiñendo de rosa el Pont de les Ferreres, ella juró que era una excelosa, una sombra del pasado. Confía en mí, María. Somos nosotras contra el mundo, como las heroínas de las novelas de Carmen Laforet. La creí porque el amor es ciego como el Minotauro en el laberinto de Creta, y porque sus besos borraban cualquier sombra.
El conflicto se agudizó en noviembre durante la Díada de San André, cuando las nieblas del Ebro subían como fantasmas desde el río. Mis amigas, siempre protectoras como las murallas del Mediterráneo, notaron mi palidez. En una tertulia en el café de L. Avia, con humeantes tazas de carajillo, Laia me acorraló: Paula es un enigma, María. ¿De dónde ha salido esa rubia madrileña en nuestra Tarragona? He oído rumores en el colectivo, alguien la vio en una iglesia conservadora, rezando como si cargara cruces. Mi corazón se hundió como un barco en la Costa Daurada, pero defendí nuestro amor con uñas y dientes. Es lesbiana, como yo. Solo necesita tiempo para sanar. Sin embargo, esa noche al volver a casa, encontré a Paula llorando frente a un álbum de fotos antiguas, imágenes de una boda en una masía del Penedés, ella de blanco con un ramo de azahar, y a su lado, un hombre alto, de ojos grises y sonrisa falsa, con una mano posesiva en su cintura. Era un error juvenil, sollozó cuando la pillé. Me casé a los 22 por presión familiar, en esa España de los 90 donde ser diferente era pecado mortal. Duró un año pero me dejó marcas. La abracé susurrando que el pasado no importaba, que en Tarragona podíamos reescribir nuestra historia como las olas borran huellas en la arena. Pero el álbum guardaba más, una foto de un niño de unos 5 años, con sus mismos ojos verdes, riendo en un columpio. ¿Quién es?, pregunté con voz temblorosa. Mi hermano pequeño, mintió ella, y yo, ciega por el amor, lo acepté. Navidad llegó envuelta en luces de la Fira de Santa Llúcia, compuestos de turrones y figuritas del pesebre que recordaban la devoción catalana. Planeamos una cena íntima, solo nosotras, con cordero asado y cava de corpignat, pero Paula se puso nerviosa, rechazando mi invitación a pasar Nochebuena con mi familia reconciliada en el pueblo. Tengo compromisos, dijo y desapareció 2 días, volviendo con regalos caros, un collar de coral del mercado de Reus y excusas sobre un viaje de trabajo a Barcelona. Mi ira creció como la marea alta, alimentada por noches de insomnio donde imaginaba traiciones peores que las de mi ex. Una discusión estalló la víspera de Reyes, en la cocina donde el aroma a roscón de Reyes se mezclaba con nuestras voces elevadas. Dime la verdad, Paula. ¿Hay alguien más? ¿Un hombre como en mi peor pesadilla? Ella se derrumbó confesando solo que tenía deudas del divorcio y un ex que no la dejaba en paz. Nos reconciliamos en la cama, con promesas susurradas y cuerpos entrelazados en una danza de perdón, pero el veneno ya corría por mis venas. El punto de no retorno llegó en febrero con las lluvias torrenciales que inundaban el delta del Ebro y convertían las calles de Tarragona en ríos de barro. Yo estaba inmersa en una exposición sobre mujeres en la historia romana, Amores en las sombras de Tarraco, y Paula prometió ayudarme con las fotos. Pero en cambio, la encontré en un café del Parc Alt, hablando animadamente con un hombre de traje oscuro, el mismo de la foto de boda. Mi mundo se tambaleó, corrí a casa, empacando su ropa en una furia ciega, gritando al vacío: fuera de mi vida, mentirosa. Ella llegó horas después, empapada por la tormenta, y suplicó: escucha, María. No es lo que piensas. Pero yo, herida como un toro en las fiestas de San Sebastián, la eché cerrando la puerta con un portazo que resonó como el fin de una era. Semanas de agonía siguieron, con Tarragona pareciendo un mausoleo de recuerdos. Cada esquina de la muralla de San Pau evocaba su risa, cada ola en la playa del litoral su abrazo. Me hundí en el trabajo organizando un taller sobre visibilidad lésbica en la universidad, pero las noches eran un abismo de dudas. Había sido todo una ilusión. Paula, la lesbiana soñada, era solo un espejismo del Mistral. Mis amigas me apoyaron con vinos en el balcón del Mediterráneo y consejos duros: el amor no miente, María. Levántate como las torres de la catedral. Poco a poco empecé a sanar, uniéndome a un grupo de senderismo queer por los acantilados de Altafulla, donde el viento limpiaba el alma. Pero el destino, caprichoso como las fallas de Valencia, la trajo de vuelta una noche de marzo, durante la romería de la Mare de Déu de la Roca. Llamó a mi puerta con el rostro demacrado y una maleta a cuestas. He huido de todo, María. Déjame explicarte. Abrí no por piedad, sino por el hilo invisible que aún nos unía, y nos sentamos en el salón, con el rumor del mar filtrándose por la ventana. Entonces, bajo la luz mortecina de una lámpara, Paula reveló su secreto, y el mundo se derrumbó de nuevo. Lo que voy a decirte destruirá todo, murmuró Paula, su voz quebrada como el cristal de una botella de sidra asturiana estrellada contra las rocas.
Sus ojos verdes, ahora opacos por el agotamiento, se clavaron en los míos, y en ese instante, bajo el techo de mi apartamento en Tarragona con el eco distante de las campanas de la Catedral de Santa Tecla marcando las horas, supe que el abismo era más profundo de lo que había imaginado. No soy la lesbiana que crees, María. O al menos no lo era al principio. Vine aquí con una misión, y tú. Tú eras el cebo perfecto. Sus palabras me golpearon como un latigazo del viento de la tramontana, y retrocedí en la silla, sintiendo el frío del azulejo andalusí en la espalda. Paula prosiguió con lágrimas surcando su rostro pecoso. En Madrid, era una mujer casada, con un marido católico integrista, de esos que ven el matrimonio como una cárcel bendecida por el Papa. Javier se llamaba. Me conoció en la universidad, me cortejó con rosarios y promesas de familia tradicional. Nos casamos en una iglesia del barrio de Salamanca, con mi familia aplaudiendo ellos, de la alta sociedad castellana, que soñaban con nietos rubios y misas dominicales. Pero yo siempre supe que amaba a las mujeres. Lo reprimí y lo enterré como un pecado en las confesiones semanales, hasta que nació nuestro hijo, Adrià, hace 6 años. Un niño precioso con mis ojos, pero Javier lo usaba como cadena. Eres mía por él, Paula. Olvídate de tus fantasías desviadas. El aire se espesó en la habitación, cargado del aroma a romero seco que colgaba en la cocina, un recordatorio de las cenas compartidas que ahora saboreaban él. Yo, María, la lesbiana orgullosa que había luchado por cada beso en las manifestaciones del 28J, sentía náuseas revolviéndose en mi estómago. ¿Por qué no me lo dijiste desde el principio? ¿Por qué fingir ser libre? Paula se arrodilló ante mí, sus manos temblorosas buscando las mías. Porque cuando te vi en el Attic, bailando con esa fuego en los ojos, supe que eras mi salvación. Pero Javier descubrió mis mensajes con una ex en Madrid, nada físico, solo chats inocentes sobre libros de Marguerite Yourcenar. Me amenazó con quitarme a Adrià, con denunciarme como madre indecente ante los tribunales, usando contactos en la iglesia y en la judicatura conservadora. Huyó con el niño a Tarragona, a casa de su hermana, una beata de Falset que odia todo lo que no sea el rosario y el Paam Tomaquet. Y yo vine detrás infiltrándome en el colectivo LGBT como fotógrafa, para ganarme su confianza y encontrar pruebas de que Javier planeaba una custodia fraudulenta, con falsos testimonios de desviación moral. Tú eras mi puente, María. Te usé para acercarme, pero me enamoré de verdad. Dios, cómo me enamoré. La rabia me invadió como una riada del Francolí en tormenta, y me levanté apartándola con un gesto brusco. Me traicionaste. Usaste nuestro amor como arma en tu guerra familiar. ¿Y el niño? ¿Adrià es real, o otra mentira? Ella asintió sollozando, es mi hijo y lo amo más que a nada. Pero Javier lo envenena, le dice que mamá es pecadora, que las mujeres como nosotras van al infierno. Vine a Tarragona para rescatarlo contactando en secreto con un abogado de Barcelona que defiende derechos LGBTQ. Las llamadas nocturnas eran con él, el hombre en el café, un investigador privado. Todo era por Adrià, pero contigo. Contigo encontré algo más puro que mi propia vida. Caminé hacia la ventana, mirando las luces parpadeantes del puerto, donde los barcos pesqueros dormían como guardianes silenciosos. En mi mente flashes de nuestra historia, los besos en la playa del Cristo de la Mar, las risas en la festa del Rebostí, las noches en que su cabeza reposaba en mi pecho como un náufrago en la orilla. ¿Todo fingido? ¿O solo teñido de mentira? El silencio se estiró como la procesión del Corpus Christi, pesada y ritual, hasta que exploté. Eres una hipócrita. Predicabas libertad queer mientras ocultabas un matrimonio, un hijo, un marido que representa todo lo que odio en esta España de dos velocidades, la de las bodas igualitarias y la de los obispos que sermonean contra nosotras. ¿Cómo puedo confiar en ti ahora? ¿Y si mañana vuelves con el bien del niño? Paula se levantó, su figura esbelta temblando bajo el vestido arrugado. No lo haré. He pedido el divorcio y el juez ha concedido custodia provisional a mí, pero Javier ha apelado, alegando mi inestabilidad emocional por ser lesbiana. Necesito tu ayuda, María. Tu voz en el colectivo, tus contactos en la uni. Pero sobre todo, necesito que me perdones, porque sin ti soy solo una sombra en las murallas romanas. La noche se convirtió en un torbellino de argumentos y confesiones, con voces que subían y bajaban como las olas en la Costa Dorada.
Le conté mi propio dolor, el rechazo de mi padre, que aún me llamaba hija pródiga en las llamadas navideñas, y ella reveló más, como en Madrid había abortado en secreto un embarazo no deseado, como su familia la había forzado a terapia de conversión disfrazada de retiros espirituales. Somos víctimas de la misma España, María, la de las rosas y las espinas, la de las fallas que queman ilusiones. Al alba, exhaustas, nos abrazamos en el suelo, y por un momento, el perdón asomó como el sol sobre el Montsià. Pero el conflicto no había terminado. Javier, alertado por rumores, empezó a hostigarnos, cartas anónimas en el buzón con versos bíblicos contra el pecado de Sodoma, llamadas mudas que cortaban como navajas. El clímax estalló una noche de abril, bajo la lluvia torrencial que convertía Tarragona en un acueducto romano inundado. Habíamos ganado una audiencia en el juzgado de Valls, con testimonios de mis amigas sobre la estabilidad de Paula como madre queer, pero Javier apareció en la playa de Arrabassada, donde nos habíamos citado para hablar civilizadamente por el bien de Adrià. Él, con su porte de oficinista integrista, ojos grises como el acero de la Reconquista, exigió: «Devuélveme a mi hijo Paula. Esta aberración tuya lo corrompe». Yo intervine, gritando: «El amor no corrompe, Javier. Tú eres el veneno con tus dogmas». La discusión escaló y en un arrebato, él la empujó contra las rocas, no con violencia extrema, pero suficiente para que cayera, magullada en el brazo. La furia me cegó, lo enfrenté llamando a la policía, pero Paula me detuvo: «No, María. Si lo denunciamos, usará eso contra mí en la custodia». Huyendo bajo la tormenta, corrimos a la playa, donde la revelación final me golpeó: «Adrià. Él sabe». Le conté todo y me dijo: «Mamá, quiero vivir contigo y con María, como en las historias de princesas que se besan». Ese momento, con la lluvia lavando nuestras lágrimas y el mar rugiendo como un coro griego, fue el más cachetín de nuestras vidas. PHNN por la traición, pero NGCM por su lucha a una madre lesbiana atrapada en las redes del patriarcado español. Tomé la decisión más difícil: quedarme. Llamamos a un taxi, fuimos al juzgado esa misma noche para una orden de alejamiento, y al día siguiente, con Adrià a salvo en una casa de acogida temporal, enfrentamos el juicio final. Javier perdió no por piedad, sino por justicia, testigos de su sectarismo, pruebas de su manipulación. Pero la victoria fue amarga. Paula y yo nos separamos temporalmente, para que ella sanara como madre, y yo como mujer traicionada. Hoy, un año después, Tarragona brilla de nuevo bajo el sol de verano. Paula y yo nos reencontramos en el Eàtic, no como amantes al principio, sino como aliadas en una batalla mayor. Fundamos un centro queer en el antiguo convento de San Francesc, donde madres como ella encuentran refugio. Adrià me llama tía María, y en sus ojos veo el futuro de una España sin secretos. Nuestro amor renació no como un incendio, sino como un olivo profundo, resiliente, con raíces en el dolor. Porque en esta tierra de pasiones y tormentas, el perdón es el verdadero milagro mediterráneo.